Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa kulli man tabi'ahu bi ihsanin ila yaumil qiyamah amma ba'da. Alhamdulillah, seluruh teman-teman pemirsa channel Muhammad Fatoni, pada kesempatan kali ini kita bisa melanjutkan kembali untuk ngaji bareng kita. Ini kajian kitab Bidayatul Hidayah karya Syekh Abu Hamid Muhammad Ibnu Muhammad Al-Ghazali. Mudah-mudahan senantiasa mendapatkan ridho dari Allah Subhanahu wa taala, menjadi ilmu yang barokah, manfaat fid dini wad dunya wal akhirah. Amin Allahumma amin. Baik teman-teman, sebelumnya kita awali terlebih dahulu dengan hadiyatul Fatihah. Mudah-mudahan kita senantiasa diberikan pertolongan oleh Allah, hidayah oleh Allah, taufiknya, sehingga kita bisa menjalankan seluruh aktivitas dengan sebaik-baiknya, utamanya di dalam thalabul ilmi. Mudah-mudahan diberikan kelancaran oleh Allah, diberikan ilmu yang barokah, manfaat fid dini wad dunya wal akhirah. Amin Allahumma amin. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabi Mustafa Rasulullah Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa junudihi wa ansarihi jamil ikhwani minal anbiya wal mursalin wal awliya wa syuhada'i was sholihin wal khulafa'ir rasyidin wal ulama'i al amilin jami'il malaikatil muqarrabin wa nakhususan la hadrati masyayikhina masyayikhil kiram wa asatidina asatidil kiram jami'il musannifin wal muallifin khususan khassa ila hadrati muallif hadzal kitab asy-syaikh Abi Hamid Muhammad Ibnu Muhammad Al-Ghazali wa jami'i talamidina syai'u lillahi ta'ala lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Assalatu wassalamu alaika wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah, alimni wa rabbini. Bismillahirrahmanirrahim. Tsumma sta'ib mangkonuli meratanono sapa sira saka ing sira-sira bil maski kelawan masuh biyen tabula gambare yen to teles neles-nelesi ini ya. Biyen tabula gambare yen to neles-nelesi sapa sira ya dai kaeng tangan loro sira wa tulsi kulan nekaaken sapa sira utawa nemokaken sapa sira ruusa sobinya tiga ing pucuke pira-pira driji tangan sira al-yumna kang tengen bil yusra kelawan tangan kiwa wa tad'u humalan nyelehaken sapa sira ing ya daik ala muqaddimati ra'si ing atase kawitane sirah wa tamurru humalan nglakakaken sapa sira ing yadai ilal qafatu mengko maring kita sumataru dahuma mengko nuli balekaken sapa sira ing yadai ilamul muqaddimati tumeka maring ngarep arah ngarep hadi mengko utawa kawitane sirah, kawitane rambut sing enek sirah sing enek rambute iki hadi mengko ta iki perkara maksude nglakokne iki mangsa ngarep teko mburi terus dibalekne nang ngarep neh iku marotan saambalan taf'alu agawe sapa sira dalika ing mengkono-mengkono hadhi ing mengkono-mengkono dalika ing mengkono-mengkono tamurruhuma ilal qafa thumma tariduhuma ilal muqaddimah salah samarotin kelawan telu pira-pira ambalan bakadzalika lan kaya mengkono-mengkono salasi marot fi sairil a'dha ing dalem sekerine pira-pira gauta. Selanjutnya yang kita lakukan adalah membasahi, ya, meratakan kepala kita, diusap dengan menggunakan tangan yang dibasahi air. Jadi tangannya awake dhewe dalaman tangan ini ya, telapak tangan kita itu dibasahi dengan air, kemudian dibasuhkan mulai dari depan sini sampai ke belakang. Kemudian dikembalikan ke depan lagi ke sini. Nah, ini dari depan ke belakang sampai gitok ini terus dikembalikan ke depan ini adalah satu kali dengan menggunakan dua telapak tangan. Ini dua kali.
Satu kali, maaf, satu kali. Nah, itu dilakukan sebanyak 3 kali, jadi diusap, bukan digebyur nih banyu nih, bukan ya, bukan digebyur nih banyu, bukan, tapi cukup membasahi tangan kita, kemudian diusapkan, dilakoni di kepala ini dari depan sampai ke gitok belakang ini, kemudian dikembalikan ke depan. Ini dilakukan sebanyak 3 kali. Yang lain pun juga 3 kali, artinya membasuh muka, berkumur ya, seperti yang kemarin-kemarin itu, mulai dari berkumur, kemudian apalagi, kemudian membasuh muka, istinsyak dan seterusnya, itu semuanya dilakukan sebanyak 3 kali semuanya ya, dilakukan sebanyak 3 kali. Wakulan ngucap sapa sira Allahumma ghasyini engkol, Allahumma ghasyini, Allahumma Gusti Allah, ghasyini mugi nutupi tuan ing kula bi rahmatika kelawan rahmat Tuhan, wa anzilan mugi nurunaken Tuhan alaiya ing atase ingsun min barokatika saking pira-pira berkah Tuhan, wa adzilini lan mugi ngaup-ngaupi Tuhan ing kula tahta dzilli arsyika ing dalem ngesor-ngesore aup-aupane arasira yaumala dzilla ing dalem dinane ora ana aup-aup iku maujud illa dzillaka kejaba aup-aup Tuhan. Allahumma Gusti Allah harim mugi ngaromaken Tuhan syari ing rambut ingsun, wa basyarilan kulit ingsun alan nari ing atase geni neraka, sumam sah alan nari ing atase geni neraka. Wes, coba sampai itu dulu. Jadi ketika kita mengusap kepala. Jadi ini memang ada ikhtilaf di antara para ulama. Jadi ulama-ulama kita sebagian ada yang menyatakan bahwa mengusap kepala, rambut kepala itu tidak harus secara keseluruhan, cukup 3 helai rambut itu sudah sah. Nah, Imam Syafi'i ini menganjurkan kepada kita supaya ketika kita mengusap rambut itu mulai dari awal sampai ini secara keseluruhan, diratakno secara keseluruhan, yang di situ ada tumbuhnya rambut itu secara keseluruhan ya. Nah, sambil ketika kita itu membasuh kepala itu, mengusap kepala, mengusap rambut kepala itu, kita berdoa kepada Allah, waqul Allahumma ghasyini birahmatika wa anzil alayya min barakatika wa adzallani tahta dhilli arsyika yauma la dhilla illa dhilluka. Kita doa kepada Allah, ya Allah, mudah-mudahan Engkau tutupi aku dengan rahmat-Mu. Kita minta kepada Allah supaya Allah memberikan rahmat kepada kita, kasih sayang Allah Subhanahu wa taala kepada kita. Mohon kepada Allah supaya kita diberikan barokah yang sebesar-besarnya. Barokah itu ziyadatul khair fil ghaib, tambahan kebaikan yang sifatnya itu adalah ghaib, itu namanya adalah barokah. Mohon kepada Allah supaya diberikan barokah, barokah keluarga kita, barokah hidup kita, barokah rizki yang diberikan kepada kita, barokah ilmu yang diberikan kepada kita, dan lain sebagainya. Sehingga ketika semuanya itu barokah, maka ketenangan di dalam hati itu akan kita dapatkan. Kehidupan yang bahagia di dunia itu kita dapatkan, terlebih ketika kita nanti sudah kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kita semuanya dikumpulkan bersama kekasih-kasih Allah Subhanahu wa taala, bersama dengan seluruh rasul-rasulnya Allah, bersama dengan seluruh para sahabat-sahabat Rasulullah, bersama seluruh syuhada, sholihin, ulama, amilin, semuanya. Mudah-mudahan kita dikumpulkan bersama mereka di dalam surganya Allah Subhanahu wa taala. Mohon kepada Allah ya supaya diberikan berkah kesemuanya itu. Mohon juga semoga besok di hari kiamat ketika semua orang dikumpulkan di mahsyar, tidak ada sesuatu yang bisa melindungi kita, tidak ada tempat untuk berteduh. Mudah-mudahan di situ Allah memberikan tempat berteduh bagi kita dengan arasy-Nya Allah Subhanahu wa taala, sehingga ketika banyak orang yang kepanasan di situ, kita tidak merasakan kepanasan, melainkan kita mendapatkan iup-iuping Allah Subhanahu wa taala. Allahumma harim sya'ri, ya Allah, haramkan rambut saya ini, haramkan rambut saya, haramkan kulit saya untuk menyentuh api neraka. Mohon kepada Allah Subhanahu wa taala supaya dilindungi kita. Sumam samang kuning maswa sapa sira, sumam samang kuning ngusapo itu masuk ya, lek salah masuk. Sumam samang kuning masuk ngusapo sapa sira udune kaing kuping loro sira, zahira marupane jabani udunaik wa batinahu malan batini udunaik bimain kelawan banyu jadidin kang anyar wa dkhilan manjingna sapa sira mashabatakai masbahataika ing
pucuke driji sira, driji tangan niku ya. Fi somahi udhunaika ing dalem bolongane kuping loro sira. Mamsalan musapa sapa sira dhahira udhunaika ing jabane kuping sira bibat ni ibhamaika kelawan batine jempolan loro sira. Wa kulan ngucap sapa sira Allahumma ij'alni engkol Allahumma ij'alni Allahumma du Gusti Allah ij'alni mungkin tetesaken tuan ing kula minal ladzina setengah saking wong akeh yastami'una kang padha mireng kang padha ngrungu sapa alladzina alqaula ing pangucap fayattabi'una mongko padha anut sapa alladzina ahsanahu ing luweh bagus-baguse qaul. Allahumma du Gusti Allah asmi'ni mugi midhangetaken tuang ing kula munadil jannati ing wong kang undang-undang swarga fil jannati ing dalem swarga mal abrori sartane pira-pira wong kang bagus. Mohon kepada Allah ketika kita ketika kita mengusap telinga kanan dan kiri kita, mohon kepada Allah mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menjadikan kita sebagai bagian dari orang-orang yang senantiasa mendengarkan ucapan-ucapan, kemudian kita mengambil ucapan yang terbaik di antara ucapan-ucapan tersebut. Karena menyatakan banyak orang yang diberikan normal telinganya, yang diberikan sehat akalnya, diberikan sehat telinganya, mampu untuk mendengar berbagai macam perkataan, akan tetapi dia tidak memilih al-qaul yang baik, tetapi dia justru memilih perkataan-perkataan yang buruk. Padahal hatinya tahu, padahal akalnya mampu untuk membedakan bainal haqqi wal batil, dia bisa membedakan itu, tetapi dia lebih memilih sesuatu yang buruk. Kenapa? Karena telinga dia lebih mendengar sesuatu yang buruk daripada yang baik. Nah, mudah-mudahan kita diselamatkan oleh Allah sehingga dengan kita berwudu, mengusap kedua telinga kita, berdoa mohon kepada Allah, mudah-mudahan telinga kita ini lebih mengikuti kata-kata yang baik daripada kata-kata yang buruk. Mohon kepada Allah, kita mohon perlindungan kepada Allah Subhanahu wa taala. Allahumma asmi'ni munadil jannati, ya Allah berikan kepadaku kemampuan untuk mendengar panggilan kepada surga. Jadi muga-muga kupinge awake dhewe iki krungu lek diundang-undang dijak mlebu nang ngene swarga. Artinya apa? Mendengar sesuatu yang baik juga. Coba kita mendengar azan, hayya 'alas shalah, hayya 'alal falah. Kita dengar. Telinga kita dengar, tetapi berangkat kita ke masjid, ke mushola, bagaimana? Ketika kita mendengar hanya secara fisik kita mendengar, tidak berangkat, artinya saat itu telinga kita tidak mampu untuk mendengar munadil jannah, orang-orang yang menyeru terhadap surganya Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kita bisa mendengar panggilan-panggilan penghuni surga sehingga kita berangkat untuk melaksanakan hal-hal yang baik sehingga kita dimasukkan dalam surga fil jannati mal abrar bersama dengan orang-orang yang baik. Sumamsah mengkono lima suwa sira rokobata ing gulu sira. Rokobata ka ing gulu sira wakulan ngucap sapa sira Allahumma fakku rokobati engkol Allahumma fakku rokobati. Allahumma du Gusti Allah fakku mugi ngudari Tuhan. Rokobati ing gulu kuro minan nari saking geni neraka wa a'udzu lan nyuwun kebawreksa kula bika kelawan Tuhan minas salasili saking pira-pira rantai wal aghlali lan pira-pira belenggu. Sumbersil mongko nuli masu sapa sira rijlaka ing sikil sira al yumna kang tengen. Sumal yusra mongko nuli sikil kang kiwa mal ka'baini tumuk sake sartane polok loro. Wa khallil lan nyelanono sapa sira bihin siril yusra kelawan jendian tangan kiwa asobi rijlaka ing pira-pira drijine sikil sira al yumna kang tengen. Mubtadian hale wong kang ngawiti bihin siriha kelawan jendiane rijlik hatta takhtimu sehingga mungkasi sapa sira bihin siril yusra kelawan jendiane sikil kang kiwa. Wa tudkhilulan manjingaken sapa sira al asobi ing pira-pira driji min asfala saking sikil ngesor. Wakulan ngucap sapa sira Allahumma tsabbit qadami engkol Allahumma tsabbit qadami. Allahumma duh Gusti Allah tsabbit mungkin netepaken tuan qadami ing delamaan kula alas siratil ing alas sirati ing atas sirat al mustaqim kang jejeg apa sirat ma'adami ibadika sartane pira-pira delamaane
pira-pira kawula tuan as-sholihin kang saleh-saleh kabeh. Wa kadzalika lan kaya mengkono-mengkono mazkur takul ngucap sapa sira inda ghasil yusra nalikane masuh sikil kiwa Allahumma inni a'udzubika engkol Allahumma inni a'udzubika Allahumma dugus ya Allah ini temen setune ingsun iku a'udzu nyuwun kebawreksa ingsun bika kelawan Tuhan antazila ing yen to kepleset apa kodami dalamaan ingsun ala surati ing ngatasi wot finari ing dalam neraka yauma tazillu ing dalam dinane kepleset apa adamul munafiqina pira-pira dramaane wong munafik kabeh wal musyrikin lan wong musyrik kabeh warfa lan ngangkat sapa sira almaa ing banyu ilang sofisa qaini tumeka maring separune wetis loro wetis ki ya kentol loro waro ilan kersa sapa sira tikrara ing bulan balani selasan kelawan ambal kaping 3 fi jami af'ali ka ing dalem sekabehane pira-pira penggaweane sira fa idza faraghta mongko ari kalane rampung sapa sira farfa mongko ngangkat sapa sira basara ka ing peninggal sira ila samai maring langit wa kullan ngucap sapa sira asyhadu alla ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Guys, setelah kita selesai mengusap telinga kedua telinga memamsah rokobata. Kemudian setelah itu leher kita dibasuh. Ini kesunahan, bukan sesuatu yang wajib. Ya, bukan sesuatu yang wajib. Disunahkan. Membasuh rokobah gulu. Jadi leher kita. Kemudian kita berdoa kepada Allah, mohon kepada Allah, Allahumma fakku rokobati minan nar, ya Allah selamatkan jenengan udari gulu-gulu niki saking geni neraka. Selamatkan ya Allah leher saya ini dari api neraka. Wa a'udzubika minas salasil, ya Allah saya juga mohon perlindungan kepadamu supaya leher saya ini diselamatkan dari rantai dan belenggu. Karena besok di yaumul qiyamah itu konon orang-orang yang akan dilemparkan ke dalam neraka jahanam, ke dalam neraka itu di lehernya dibelenggu. Lehernya dirantai oleh Allah Subhanahu wa taala. Apakah ya memang demikian? Allahu a'lam, kita nggak tahu. Itu apa yang disampaikan oleh para ulama salafus saleh demikian, ya kita hanya percaya karena kepada siapa lagi kita akan percaya kecuali kepada para aulia-aulia, para ulama-ulama, karena mereka itu disebutkan oleh Rasulullah innamal ulama warasatul anbiya. Jadi para ulama-ulama itu mereka semuanya adalah pewaris darah dari para nabi. Oleh karenanya kita manut saja para alim ulama, itu jauh lebih selamat daripada kita hanya berpikir dengan menggunakan akal kita sendiri tanpa kita mau mengikut apa yang menjadi dawuh-dawuh, apa yang menjadi nasihat-nasihat dari para ulama-ulama kita, ulama-ulama salafus saleh. Nah, mohon kepada Allah, doa kepada Allah, mudah-mudahan kita diselamatkan itu, leher kita diselamatkan dari api neraka, leher kita diselamatkan dari belenggu dan juga dari rantai yang nanti akan digunakan untuk membelenggu kita, merantai kita, diseret menuju ke dalam api neraka. Tsummaghsil rijlaka al-yumna, kemudian kita membasuh kaki kita yang kanan sampai kemudian yang kiri sampai mana? Sampai polok loro. Jadi sampai mata kaki. Wa khalil bi khinsar, jari-jari itu kemudian kita kita sela-selani, disela-selani dengan menggunakan jari jari manis ya, jari manis, jendian itu ya, jendian. Dari sisi kaki sebelah kanan. Wa khalil bi khinsaril yusra ma'asobi arijlika al-yumna, di kaki kanan dulu dengan menggunakan jendek-jendek itu ya, karena biar nanti bisa merata sampai ke ini ya, al-yumna, kemudian sampai terakhir yang paling akhir itu adalah kaki kiri, jendian bagian kaki kiri. Kemudian kita berdoa ketika nyelan-nyelani itu, pas kaki kanan kita doa Allahumma tsabbit qadami 'alas syiratil mustaqim ma'adami ibadikas sholihin. Kita doa kepada Allah, ya Allah mudah-mudahan engkau tetapkan kakiku ini
di atas siratal mustaqim bersama dengan kaki-kaki hamba-hambamu yang soleh. Lantas kalau pas kaki kiri bagaimana? Kita doa kepada Allah. Allahumma inni a'udzubika an tazilla qadami 'ala surati finnar yauma tazillu aqdamul munafiqina wal musyrikin. Mohon kepada Allah, ya Allah, mudah-mudahan Engkau selamatkan. Aku berlindung kepadamu ya Allah dari terpelesetnya kakiku di atas sirat, di atas api, di atas siratal mustaqim, di atas siratal mustaqim di dalam finnari, ke dalam neraka pada hari di mana di situ delamaan atau kaki-kakinya, telapak kaki orang-orang munafik, orang-orang musyrik itu semuanya terpeleset sehingga mengantarkan mereka masuk ke dalam api neraka jahanam. Kita mohon kepada Allah. Kemudian kita membasuhnya itu memang batasnya adalah pada mata kaki, tetapi yang lebih bagus itu sampai separuh dari kentol atau betis. Nah, kemudian setelah itu kita berdoa, mengangkat tangan kita, ya, barokta farfa basoroka, mengangkat pandangan mata kita, kemudian mengucapkan apa? Wa kullan ngucap sapa sira asyhadu alla ilaha illallah, ingkol asyhadu alla ilaha illallah, asyhadu naksani supaya ingsun ing temen setune kelakuan iku la ilaha ora ana pangeran kang hak den sembah iku maujud illallah kejaba Gusti Allah wahdahu kali ijene Allah la syarika ora ana sekutu niku maujud la kedune Gusti Allah asyhadu lan naksani supaya ingsun anna Muhammadan ing temen setune Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku abduhu kawulane Allah wa rasuluhu lan utusane Allah. Subhanaka kelawan maha suci Tuhan Allah maduh Gusti Allah bihamdika lan kelawan muji Tuhan asyhadu nakseni supaya ingsun ing temen setune kelakuan iku la ilaha ora ana pangeran kang hak den sembah iku maujud illa anta kejaba Tuhan. Amil tu ngamal supaya ingsun suan ing Allah wa zalam tulan nganiaya sapa ingsun nafsi ing awak dhewe ingsun astaghfiruka nyuwun kepawreksa ingsun ing Tuhan astaghfiruka nyuwun ngapura ingsun ing Tuhan wa bulan tobat sunten kula ilaika maring Tuhan faghfir mongko mugi ngapura Tuhan li maring kula wa tub lan mugi nampi Tuhan ing tobat kula alayya ing atase ingsun innaka temen setune Tuhan anta ya Tuhan iku at-tawwab zat kang akeh oleh nampa taubat ar-rahim tur akeh oleh paring asih. Kita berdoa kepada Allah asyhadu an la ilaha illallah wa la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta amiltu su'an wa zalamtu nafsi astaghfiruka wa atubu ilaik faghfir li wa tub alayya innaka antat tawwabur rahim. Sampai ke bawah ini ada doa lagi nanti, ini penggalan yang pertama. Kita bersaksi kepada Allah bahwa tidak ada Tuhan yang berhak disembah kecuali Allah Subhanahu wa taala, zat yang Maha Esa. Tidak ada sekutu baginya. Kita bersaksi juga bahwa sesungguhnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah utusan Allah Subhanahu wa taala. Ya Allah, demi wa bihamdika, demi pujian kemahasucianmu ya Allah, saya bersaksi bahwa tidak ada Tuhan selain Engkau. Kami telah melakukan keburukan, melakukan kezaliman, maka kami mohon ampun kepadamu ya Allah. Terimalah bertobat kepadamu ya Allah. Ampunilah aku, terimalah tobatku. Sungguhnya Engkau adalah zat yang maha menerima tobat, lagi zat yang penuh dengan kasih sayang. Allahumma duh Gusti Allah ij'alni mugi dadosaken Tuhan ing kula minat tawabina setengah saking pira-pira wong kang tobat kabeh waj'alni lan mugi dadosaken Tuhan ing kula minal mutatahhirina setengah saking wong kang padha nyucikaken kabeh waj'alni lan mugi dadosaken Tuhan ing kula min ibadika saking pira-pira kawula Tuhan as-sholihin kang saleh-saleh kabeh waj'alni lan mugi dadosaken Tuhan ing kula saburan ing wong kang akeh sabare syakuron tur wong kang akeh syukuri waj'alni lan mugi dadosaken Tuhan ing kula azkuruka ing eling Tuhan zikron kelawan eling temenan kathiron kang akeh wa usabbihuka lan
Nucahaken sapa ingsun ing tuan bukrotan ing dalam wektu esuk wa asilan ing dalam wektu sore. Faman mongko utahe sapane wong iku doanya sampai itu Allahumma ja'alni minat tawabina wa ja'alni minal mutatahhirina wa ja'alni min ibadikas sholihin wa ja'alni suburan syakura wa ja'alni adhkuruka dzikran katsiran wa usabbihaka bukrata wa asila. Faman mongko utahe sapane wong iku qara'a maca sapa man hadhihi ta'awati ing ikilah biro-biro donga fi wudhu'i ing dalem wudhu'i man kharajat mongko metu apa khotoyahu biro-biro dosane man min jami'i a'dha'ihi saking sekabehane biro-biro gautane man wa khutimalan den cap ala wudhu'i ing atase apa ala wudhu'i wudhune man bi khatamin kelawan cap wa rufi'alan den angkat sapa man wa rufi'alan den angkat lahu kedene man tahtal arsy wa rufi'alan ten wa rufi'alan ten ilangi opo khotoyahu lahu kedene man tahtal arsy ing dalem ngesore alaf aras falam yazal mongko ora leren-leren apa wudu iku yusabbihu nucaaken apa wudu Allah ing Gusti Allah taala maha luhur sapa Allah wa yuqaddisuhulan tegese nucaaken apa wudu ing Allah wa yuktabulan den tulis lahu kedune man apa sawabu dzalika ganjarane mengkono-kono tasbih wa qudsi ila yaumil kiamat itu kemarin besok dina kiamat wastani lan wedono sapa sira fi wudhuika ing dalem wudhu sira sab'an ing perkara pitu la tumfit aja ngipataken sapa sira ya daika ing tangan loro sira fatarusyu mongko dadi sebabe nyiprat apa almau banyu wala taltum lan ojo nampakaken sapa sira wajaka ing wajah sira wala sakalan ora sirah sira bil mai kelawan banyu lutman kelawan ngabyukaken wala tatakalam lan ojo ngomongan sapa sira fi asna'il wudhu ing dalam tengah-tengah wudhu wala tasid lan ojo nambahi sapa sira fil ghusl ing dalam masuh ala salasi maratin ing atase telu biro-biro ambalan wala tuksir lan ojo ngekaken sapa sira sobal mak yang ngesoaken banyu min ghairi hajatin saking tanpa hajat bimujarradil waswasati kelawan muhung waswas falil muwaswisina mongko iku tetep kedhe wong kang waswas kabeh syaitanu utawi setan yalhaku kang guyu sapa setan bihim kelawan muwaswisin yuqalu den ucapaken lahu maring setan apa al walhanu aran setan walhan wala tatawadhu lan ojo wudu sapa sira bil ma'i lawan banyu al musyammas kang den panasi srengenge apa ma wala minal awani lan ora saking biro-biro wadah as-sufriyati kang bangsa kuningan fahadhi sab'atu mongko utahe iki perkara kapapat iku makruhatun den makruhaken apa hadhi sab'ah fil wudu ing dalam wudu wa fil khabarin ketutur ing dalam hadis apa anaman temen setuhune utawi sapane wong iku zakara iling sapa man Allah ing Gusti Allah inda wuduhi nalikane wudune man tahara mongko nucaaken sapa Allah Gusti Allah jasadahu ing jasad man kulluhu jasadahu kullahu ya sekabian jasad wa man ta sapane wong iku lam yadhkur ora iling sapa man Allah ing Gusti Allah lam yadhur mongko ora suci minhu saking man apa ilama angin perkara asob kang ngenani ing ma apa almau banyu. Jadi setelah doa itu maka disebutkan siapa saja yang baca doa tersebut asyhadu an la ilaha illallah wa la syarika la ilaha akhir itu tadi maka keluarlah dari orang-orang tersebut yang baca doa tersebut kharajat khotoyahu min jami'a a'dha'i seluruh dosa-dosanya itu keluar dari anggota-anggota tubuh yang tadinya dibasuh oleh orang-orang tersebut bahkan wudhunya itu kemudian dicap oleh Allah Subhanahu wa taala, diberikan stempel oleh Allah Subhanahu wa taala sehingga wudhunya itu senantiasa terus membaca tasbih mensucikan Allah Subhanahu wa taala yang mana pahalanya tersebut akan diberikan kepada orang yang berwudhu tersebut. Nah, jauhilah di dalam wudhu itu 7 hal. Yang pertama itu jangan sampai ngipat-ngipat nih tangan ketika kita sudah selesai wudhu dikipat-kipat no karena kadang itu kan anak yang langsung risih
lamun to nek kono kuwi teles gitu ya, gendang garing dikipat-kipat. Nah, itu malah tidak bagus, dihindari itu ya. Jangan sampai dikipat-kipat nih. Terus kemudian ketika kita ini apa membasuh muka ini guabyuk nih banyu akeh biur. Nah, itu enggak bagus. Wala tazid fil ghusli, ketika kita membasuh itu jangan sampai ditambah lebih dari 3 kali. Jangan pula menuangkan air itu secara berlebihan ya. Itu jangan sampai berlebihan. Ghairu hajatin, tanpa ada butuh. Jangan sampai berlebihan. Karena mungkin kadang-kadang ada orang itu yang was-was. Di rumah sana pak kurang wahai kurang resi iki kurang anu piye bingung sik ping piro dan seterusnya. Itu ada orang yang model was-was itu. Jadi kalau ada was-was itu yang perlu diketahui, was-was itu asalnya dari setan. Ya, jadi rasa was-was, khawatir, koyo anu gini, kurang gini, ini asalnya dari setan. Nah, oleh karena itu jangan sampai kemudian was-was ini menguasai diri kita. Ya, jangan sampai was-was itu menguasai diri kita. Lah kalau orang was-was itu setan malah guyu kabeh. Diguyu karo setan ya. Nah, jangan pula kemudian kita berwudu dengan menggunakan air yang dipanaskan, tidak menggunakan air yang dari bejana kuningan misalnya. Lah, itu hukumnya itu makruh bagi kita. Disebutkan dalam sebuah hadis, siapa saja yang berwudu sementara dia ingat kepada Allah, jadi ketika wudu dia barengi dengan ingat zikir kepada Allah Subhanahu wa taala, maka seluruh tubuhnya, jasadnya itu disucikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Tetapi orang ketika dia berwudu, hatinya tidak zikir kepada Allah, nggak ingat kepada Allah Subhanahu wa taala, maka tidak ada yang disucikan selain dari anggota tubuh yang di situ dibasuh oleh orang tersebut. Mudah-mudahan kita termasuk orang-orang yang bisa menyempurnakan wudhu kita. Mudah-mudahan ketika kita berwudhu benar-benar kita diiringi dengan ingat kepada Allah Subhanahu wa taala, sehingga kemudian seluruh tubuh kita ini disucikan oleh Allah Subhanahu wa taala dari berbagai macam kotoran, baik kotoran lahiriah maupun kotoran-kotoran batiniah, sehingga kita akan menjadi orang-orang yang betul-betul dekat dengan Allah Subhanahu wa taala sedekat-dekatnya. Dan mudah-mudahan kita ketika kembali kepada Allah diberikan kembali dengan membawa hati yang selamat, biqalbin salim. Amin ya rabbal alamin. Demikian yang bisa saya sampaikan untuk kesempatan hari ini. Mudah-mudahan bermanfaat bagi saya pribadi khususnya dan umumnya kepada seluruh teman-teman pemirsa channel Muhammad Fatoni. Mudah-mudahan diridhai oleh Allah menjadi satu channel yang bernilai syiar fiddin, syiar di dalam agama, mengajak kepada kebaikan untuk kita semua. Terima kasih. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Billahi taufiq wal hidayah. Wa minar rasul sallallahu alaihi wasallam asy-syafa'ah wa tarbiyah. Wa minal ghaus radhiyallahu an an-nadrah wal barakah wal karamah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.